Ministériu Edukasaun tenta atu buka solusaun ba eis-profesór kontratadu ho diploma sekundáriu jerál. Liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha kinta semana ne'e, Ministériu Edukasaun fó mós solusaun ba eis-profesór kontratadu sira tinan 2023 ne'ebé mak ho diploma sekundáriu. Ministériu Edukasaun sei fó solusaun ba problema eis-profesór kontratadu sira-ne'e ho fazeadamente ho teste espesiál ba bacharelatu no lisensiatura mak sai profesór. Sekretáriu Estadu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos hateten, tuir artigu 85 ba ajente administrativu ka atu sai profesór mínimu ho diploma bacharelatu. Tanba ne'e, Ministériu Edukasaun sei buka solusaun ba profesór sira ne'ebé durante ne'e kontribui ba edukasaun ho diploma sekundáriu jerál. Ou seja, ita sei haree de'it ne'e. Ne'e traballu ida ministériu para bele halo ezersísiu boot ba profesór sira ne'ebé mak ho nia diploma ensinu sekundáriu ne'e. Tanba ita-nia lei baze de edukasaun la fó dalan para atu nune'e profesór ida nia mai ho diploma sekundáriu, nia mínimu ne'e tenke bacharelatu. Ne'e? Tanba ne'e ita sei haree didi'ak, tanba sira-nia dedikasaun tomak durante ida-ne'e, ne'ebé ministériu sei estuda, ne'e? Sei haree didi'ak. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, eis-profesór kontratadu tinan 2023 ne'ebé mak ministériu la halo estensaun ba kontratu hamutuk 1000 resin, husi númeru ne'e, profesór balun ho de'it diploma sekundáriu jerál. Lamberto da Silva, GMN.